Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде алып анадан туады жобасы. Асылтас қоғамдық қоры алып аналарға, батыр аналарға құрмет көрсетуді әлі де жалғастырады. Ал ендеше алты баланың анасы алып анамызды қарсы алайық. Саламатсыздар ма, армысыздар? Қалайсыздар? Ассаламу алейкум. Батыр жігіттер, қалайсыңдар? Қайырлы күн. Бүгін өзіміздің алып анадан туады жобасын өзіңіз білесіз. Өзіңізге құрмет көрсетуге келдік. Біз сізге құралақан келген жоқпыз. Өзіміздің табыстайтын сыйлығымыз бар. Қабыл алыңыз, мархабат. Анамызға қазақы үлгіде камзол жапып қалып отырмыз. Және де өзіміздің Асылтас қоғамдық қорының атынан алып ана төсбелгісімен де марапатталады. Құтты болсын өзіңізге. Осы төсбелгіні анықтайтын куәлігі құтты болсын, артыңыздан балашағаңыз өсе берсін, өне берсін, қызығын, осы балалардың қызығын көріп, сізге тек жақсылығын көрсетуден жалықпасын, аман болыңыздар. Алла разы болсын, осындай балашағаны барлық халыққа нәсіп етсін, көпшілікке тілеймін. Сіздерге көп рахмет, осып сыйлап құрметтеп жатқандарыңызға. Асылтас қоғамдық қорына мың алғыс білдіреміз. Өсіп өркендеп өне беріңіздер, шығармашылықтарыңыз тек биіктерден көріне берсін. Сенің есімің кім? Асылжан. Қаншадасың? 9-да. Нешіншісің үйде? Мен ба? Төртінші. Төртінші баласысың ба? Сенен кейін екі інің бар ма? Иә. Ініңе де қарайсың ба, тәрбиелейсің ба інілеріңді? Мхм. Есеп тәрбиелейсің? Далаға чықпаңдар, іштеңіз демеңдер. Ұрсасың, аға болып жүресің, ал алдыңдағы ағаларыңа? Айтқанын орындаймын. Жақсы іні боласың ба? Мхм. Ал мамаңның ең сүйікті ұлы сенсің ба? Мхм. Енді кім? Алинор, кенже. Кенже ұлы ма? Тағы да ұл іні қарындастарың дүниеге келеді деген ойдасың ба? Мхм. Үйде ең көп анаңа кім көмектеседі? Арнор дейтін ағам. Сол сен ше? Мен ба? Көмектесем. Көмектесесің ба? Көмектесесің ба? Көмектеспеймін. Мен үйжинайын бол. Үйжинайсың, тек қана, иә? Ал бос уақытында жаңағыдай бір немен ойнайсың, не айналысасың, не істегенді жақсы көресің жалпы? Мен ба? Футбол ойнаған. Футбол ойнайсың ба? Позицияң қандай ойнайтын? А? Ойнайтын позицияң қандай? Кім болып ойнайсың ол жерде? Шабуылшы, қорғаушы, қақпашы? Алдаушы? Алдаушы болып ойнайсың ба? Ай, бәрекелді. Қатты алдасасың ба? Мхм. Ал батыр жігіт, сенің есімің кім? Ернұр. Қаншадасың? 10-да. Нешінші ұлсың? 3-ші. 3-ші. Мамаңа кім жиі көмектеседі? Арнұр ағам, мен. Сен көп көмектесесің ба? Арнұр. Не ойнағанын жақсы көресің, не істейсің? Футбол ойнайсың ба? Кім болып ойнайсың? Шабуылшы, қорғаушы, алдаушы? Вараташы. Вараташы. Қақпашысың ба? Иә. Бәрекелді. Нешінші сынып оқисың? 5-ке көштім. 5-ші сыныпқа көштің ба? Бастауышты бітірдің, иә? Бастауышты қаншамен аяқтадың? 4-пен. 4-пен 5 ба? Қандай сабақты сүйіп оқисың? Жақсы көресің қандай сабақты? Ашық сабақ. А? Ашық сабақ. Ашық сабақ? Сабақ қазақ тілі. Қазақ тілін жақсы көріп оқисың ба? Иә. Үйде ең бұзық кім? Бәріміз. Құрметті көрермендер, бүгін біз тағы да алып анаға
құрмет көрсетіп, сыйластық таныттық. Дәл осындай батыр аналарды, алып аналарды құрметтеп, қастерлеп жүрейік. Себебі олар болашақ батырлардың аналары. Бүгін біз Жадыра анамызға құрмет көрсеттік. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.